kho lo. Aan sertu nih a duh ning in a hman ding a si. Nangmah duh ning na hman ahcun na rau lai lo, a donghnak ah thih si ko. Nangmah duh ning na hman si ahcun a rau lai lo, a donghnak ah loh a si ko. Kha bantuk kha Pathian nih a kan ser chan a si lo i amah sunparnak langhternak ding caah a kan sermi si timi hi a tawite van lakter ṭhan zong ka duhmi a si. Cucaah Paul thiamthiam nih kuatkhat Korin a ngan paruk 20 chungah kan hmuhmi cu a man in cawkmi nan si, cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Pathian sunparnak caah hman timi cu Pathian thangṭhatnak caah hmang u ti si. Nunnak caan tawite kan ngeih chungah hin Pathian thangṭhatnak ding cu a kan dawntu a um sual a si si ahcun cu dawntu cu hrial u si law Pathian thangṭhatnak hmun ah kal u sih ti kan sawm. Zarhpini weekend rian a ṭuanmi hna zong nih biakinn kan phanh khawh lo caah atu ah Khrihfabu nih program a ser cang bantukin nithum zan tal ah biakinn phan in thangṭhatnak caan pek rak i zuam ve. Asilole zarhpini chun pumh na tanh lo si si ahcun zanlei pup tal ah Pathian thangṭhatnak ca tel i zuam ve. Kha bantuk a si lo si ahcun kan rau lai lo. A rauh hlan ah thawng pakhat khat kan theih ko lai. Zeicah Pathian duhning in kan kal lo ahcun Satan duhning kan kal caah Satan nih a kan hliam tikah elaw kan ti caan a phan te lai. Pathian nih zeitik hmanh a fale a kan hliam bal lai lo. Cucu zumtu kan nun ah America ram ah kan theih a haumi, kan theih cia zong si lai, cucu von nolh chih zong ka duhmi a si. Cucaah kan pum cu Pathian, Pathian sunparnak caah hmang u a ti caah kan umnak paoh ah Pathian tette kan si khawh hi a biapimi a si. Kan phanhnak paoh ah Pathian thawngṭha a phortu kan si hi a biapimi a si. Cucu testimony tiah an ti i Pathian minung na si kha midang nih an in hngalh nakhnga ding caah hin biakinn lawng ah hngalh a za lo. Nihin kan Khrihfa nunnak ah hin biakinn ah kan i pum nain biakinn ah cun kan ṭha ngai. Kan zia zong a ṭha ngai aho paoh. Sihmanhsehlaw kan zia ṭhatnak vialte kha biakinn ah kan hlonh tak i biakinn leng kan chuah cang hnu ahcun ee chet lo kan duh paoh kan um i thawngṭha kan ngeihmi vialte kha zerhkhat chung kan duhnak ah paoh kan hman dih tikah kan nun san a tlaih tawn lonak le a thlum al tawn lonak cu cu si. Pathian biakinn chungah thawngṭha kan ngeihmi kan nunnak ah thazaang kan i lak kan timi kha i lak sawhsawh si lo hman a hau le nau. Kan hman ṭung lo cu san a tlai lo. Pastor pakhat nih biakinn chungah ngaihthiamnak kong a chim tahchunhnak ah a ṭha tuk ngaihthiam nun na kan thawngṭha na kan chim cu tiah a kut kan tlaih. Leng ah kan chuak silole kan rianṭuannak ah mi pakhat mi kan hawipa nih pasup pasap a ti tikah ngaihthiam nemam cu chim hlah thah kan i tim. Cucu zeidah man a ngei? Ngaihthiam nun kan ngeih ṭung lo ah. Ka chim duhmi cu kan theihmi thawngṭha hi midang caah hman a hau i kan hman kha Pathian tette kan sinak a langhnak a si. Nihin zongah thangṭhat nun kan ngeihmi hi biakinn lawngah thangṭhat tinak si lo. Zei thil kan tuah paoh ah Bawipa rianṭuan khawhnak na ka pek na cungah kaa lawm thangṭhatnak pek ding a si. Motor kan mok tik zongah Bawipa motor bawmhnak caan ṭha na ka pek rih caah kaa lawm Pathian kan thangṭhat ding a si. Inn i kan um tik zongah Bawipa ka chungkhar damnak na kan pek kan i lawm thangṭhat ding a si. Rian kan ṭuan kan ṭin inn ah dam tein kan phan Bawipa lampi thluang tlun dam tein na ka zohkhenh kaa lawm Pathian thangṭhat ding si. Inn in kan chuak rianṭuannak hmun kan phan Bawipa rianṭuannak hmun na ka phanhter cang kaa lawm Pathian kan thangṭhat ding si. Kha thangṭhat kan philh lengmang tikah kan philh caan paoh ah duh paoh in a rat tikah minung sinak in khin a rat tikah cun nihin i Pathian kan thangṭhat nun hi a filmi ah a cang lengmang. Cucu Khrihfa nun kan si awk a si lo ti hi Pathian bia nih chungah kan hmuhmi cucu si. Cucaah kan pum hi Pathian nih sunpar a conak ding caah a kan pekmi, a kan serpiakmi kan pum a si. Cucaah Pathian nih sunpar a co peng ding hi kan nunnak in i tim cio hna usih ti hi thazaang zong pek chap kan duhmi hna a si. Cucaah a ngan bik mi vawlei cungah kan hmuhmi a kan lopter tu bik thil tampi a um ko lai. Minung kan si caah fimnak a ngeimi Pathian nih thluachuah kan pekmi kan um lai. Minthannak zong in Pathian nih thluachuah kan pekmi kan um lai. Chaw le va zong in Pathian nih thluachuah kan pekmi kan um lai. Cun lunglawmhnak phunphun zong in Pathian nih thluachuah a kan pekmi a cotertu kan um lai. Sihmanhsehlaw a sang bik kan i tinhmi siseh ti ka duhmi cu kan i lawmhnak in Pathian thangṭhat pe usih. Ngaihchiah chawva kan ngeihmi vialte zong in Pathian sunpar pe usih. Ngandam thluachuah kan hmuhmi vialte zong in Pathian biakinn ah phanh phanhpi i zuam usih. Motor thluachuah kan pekmi zong midang motor a ngei lomi biakinn ah phanhpinak ding caah hmang usih. Nang le kei Pathian a kan ser hnawhchanmi cu amah a kan sertu Pathian hngalh, amah Pathian dawt, amah Pathian rianṭuan, amah sunparnak langhter kha a si zungzal. Pathian nih a sunparnak ding caah atu ah hin kan dihlak hi thil phunphun in a chim dah kaw. Kan zawt, kan fah, kan dam lo tikah, kan i len, kan i kai tikah, e ka dam deuh tiah thawngpang kan theih tikah kan ti tawnmi hna cu, aw Bawipa a ṭha, Pathian thawng na dam deuh kan ti tawn si lo mei? Mizaw mi hna zong nih damnak an van hmuh tikah Pathian ṭhatnak kha a zohmi nih kan chim a si lo mei? Mizaw mi hna nun in Pathian ṭhatnak pei kan hmuh cu. Pathian a ṭha kan ti tawn kha cu cu si. Atu ah na pawngkam ah a ṭhumi tete hna zong kha zoh tikah Pathian ṭhatnak ruangah a si cu ta. Na pawngkam minung nih aan hmuh tawnmi kha Pathian a ṭha tiah a thinlung in a hlam ko lai tiah ka zumh. Tahchunhnak ah hika hin hmaitlang a ṭhu tawnmi a kan liamtakmi hna ICBC kan pale hna nihin ah kan hmu ti hna lo. An nun in an dam lio caan ah Bawipa ṭhat ning kut tlaih bu tein Bawipa ṭhatnak kan rel ṭi tawn. Atu ah kan rel ti kho ti hna lo, an kan liam tak cang. Minung cu cu bantuk menmen te lawng kan si. Kan nun chungah Pathian ṭhatnak hi phuan zungzal ding kan si ti hi van chim ṭhan zong ka duhmi a si. Mathai 22 32 ah kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai ti kha nawlbia a kan pekmi a si. Nihin ah hin Khrihfa zumtu America ram phanmi Laimi vialte hna, hmun dang ka dang a phanmi vialte hna nih kan thazaang dihlak in Pathian kan daw taktak maw? Kan zeizong dihlak in a kan sertu Pathian kan daw taktak maw? Kan sining dihlak ah Pathian caah kan siang taktak maw? Cucu bia i hal cio hna usih ti kan sawm hna. Pathian nih amah sunparnak langhternak ding caah thluachuah aan pekmi in Pathian nih ka sunparnak langhter seh ti a duh. Pathian nih fimnak aan pekmi in cu fimnak in ka sunparnak langhter seh ti a duh. Pathian nih thluachuah tampi aan pekmi in na thluachuah hmuhmi in Pathian nih ka sunparnak langhter seh ti a duh. Pathian nih damnak aan pekmi chungin ka thangṭhat seh ti a duh. Cucu nang le kei serhnawh chan kan simi cu cu si. Pathian nih thluachuah aan pekmi in midang va nam nehnak ding caah aan sianh lo. Pathian nih pahrang aan pekmi in midang pahrang a ngei ve lomi hna va serhsatnak ding caah aan sianh lo. Pathian nih chawva aan pekmi tampi chungin chawva a hmuh a ngei ve lomi hna sinah seed kha Pathian nih aan sianh lo. Kha aan pek hnawhchan thluachuah vialte khan santlai lomi hna sinah a sunparnak hrawmh ve ding le langhter ding kha Pathian nih aan serchan le thluachuah a kan pek chan a si ti philh hlah usih ti kan sawm hna. Minung kan nunnak ah hin lenglei i dawh hi a ṭha. Lenglei i naa dawh tuk ti hi a ṭha. Cu bantukin tah kan thinlung hi Pathian hmai ah aa dawh ve maw tiah bia i hal cio hna usih ti kan sawm. Pathian nih kan chungin siseh, kan leng in siseh, kan zeizong tein siseh, amah nih sunpar a conak ding hi Pathian nih a kan ser hnawhchanmi cucu a si zungzal ko. Tahchunhnak pakhat ka van chim ta lai. Hika hin piano kan i hunh i hi kan piano hi kan i hunh nain pakhat khat nih an hman lo ahcun piano i a ṭhatnak kha kan hmu kho lo. piano i a santlaihnak kha kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw hi piano kan chiah kan chiah hnawh chan i aa tinhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun a thiammi nih Pathian thangṭhatnak ding caah aw a phunphun in an kan tumpiak tikah cu aw kan theihmi nih kan thinlung ah rian a ṭuan i a ṭhatnak kha kan theih. Aw dawh taktak kan theih. Hla kan sak tikah kan i lawm. Cu bantukin Pathian nih nangmah na pum chungah hin Pathian nih nangmah na sining chungah hin laksawng tampi aan pek. Thil ti khawhnak aan pek. A chiaṭha hmuh khawhnak aan pek. Chiaṭha thleidan khawhnak aan pek. Kan thinlung chungah a chiahmi ruahnak phunphun le kan thinlung chungah a chiahmi thil ti khawhnak phunphun le kan thinlung chungah a chiahmi fimnak phunphun hi a donghnak ah cun kanmah a kan kan chungah a chiahmi piano nih a ngaihmi kha amah sunparnak si loin a hong chuah tikah mi vialte caah lawmhnak a kan pek bantukin Pathian nih thil ti khawhnak phunphun a kan pekmi laksawng hi a donghnak ah amah nih sunpar a conak hnga ding caah a si zungzal. Cucu kan theih ding zungzal ah Bible nih a kan chimhmi chungin van chim ka duhmi si. Pathian nih thil ti khawhnak phunphun a kan pek, laksawng phunphun a kan pekmi hi kanmah kan sunparnak le kanmah kan i uahnak le kanmah kan i uanthlarnak ah a si sual si si ahcun ṭih a nung taktakmi a si. Sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian nih sunpar a co khawh nakhnga ding caah Khrihfa cu amah zumtu cu serchan kan si timi hi van lak van telh chih zong ka duhmi si. Cun a pathumnak ah amah thangṭhatnak ding caah ser kan si. Isaiah chungah kan rel bantukin ka thimmi hna ka mi cu keimah ca i kaa sermi an si. Keimah caah kaa chiahmi, keimah caah kaa sermi, keimah caah kaa thimmi. A hme pasarih zongah annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Mi hi Isaiah 43 ah hin cu bia cu pahnih a um. Keimah ka mi an si, keimah cah kaa sermi hna an si. A hme pasarih le 21 ah hin cucu kan hmuhmi si. Hihi a biapi ngaingaimi bia a si. Hla in biakinn ah kan rak phan i hla in Pathian kan thangṭhat hi aa dawh tuk hringhran. Cu ve bantukin nifate kan nunnak ah kan bia in Pathian sunparnak pek hi a biapimi a si. Ka chimmi ka bia nih Pathian a lawmhter maw? Ka chimmi ka bia nih mi lungfahnak a chuahter sual dara? Ka chimmi ka bia nih mipa pakhat minu pakhat sin a phanh tikah fak tukin a tuah sual hna dara? Ralrin tein ruah in bia chim kan hauh caan tampi a um. Keimah zong hi biachim ka thiam lo tuk tikah bia ṭha chim ding zong khi bia ṭha chim kaa zuam ka tinak ah mi thinhunnak hna chuak sual tawn. Biadawh ka van chim deuh lai ka ti tikah le biadawh ka kawlnak ah ka van pau sual tikah mi thinhunnak hna chuak sual tawn. Cucu ka chambaunak a si. Pathian bia nih a timi cu na biachimnak in siseh, na tuahsernak in siseh, nawl na ngaihnak in siseh, zaangfahnak na ngeihnak in siseh, zumhtlak kan sinak in siseh, kha vialte kha Pathian thangṭhatnak ding caah si awk a si. Mathai hlei hlei nga paruk ah zeidah kan hmuh? Minung hmai ah nan ceunak kha langhter u law cu nan ceunak cu midang nih an hmuh tikah vancung i a ummi nan Pa kha an thangṭhat lai ti a um. Hihi Pathian sunparnak caah a si. Nihin kan Khrihfa nun zongah hin Pathian sunpar kan pek kan ti tikah kan tuahsernak, kan biachim, kan holhrel in midang sin i kan i teltumnak in aw tiah midang nih thazaang an rak lakmi khan kanmah thangṭhat kha si loin sertu Pathian an thangṭhat hi a biapimi a si timi hi van chap chih zong ka duhmi a si. Cucaah kannih cu Pathian nih amah caah a kan sermi kan si bantukin amah thawngṭha phuangtu ding amah thangṭhattu ding ah kan ser a kan sermi kan si bantukin Khrihfabu nih a tuahmi thangṭhatnak hmun program ah hin teltum khawh i zuam cio hna usih ti kan sawm hna. Cu lawng a za lo, kan rian ṭuannak zongah Pathian tette si i zuam hna usih. Kan innchungkhar ah Pathian thangṭhattu si i zuam hna usih. Kanmah lawng kan umnak zongah Pathian nih a ka umpi ti hngal in Pathian tette ṭha si kha amah sunparnak langhternak ding ca i a kan ser hnawhchanmi zong aa tel. Cucu nifate kan nunnak ah hin thazaang la cio hram usih ti hi vun nolh chap zong ka duhmi a si. Cun a donghnak ah Isaiah chung kan rel bantukin biatak cu Pathian nih kannih cu amah caah a kan sermi kan si i amah sunparnak petu dingah a kan ser i amah thangṭhattu dingah a kan sermi kan si timi hi kan theih ciami theih lawng hi zaat loin kan nunnak ah hmang cio hram hna usih ti hi sawm ka van in duhmi hna a si. I a donghnak ah Salm number 100 kha ka van rel ta lai i Salm number 100 ka duhnak tiang paoh ka van rel lai. Bible ca kan i ken cio ca van rel cio hna sin kan sawm hna. Thangṭhatnak hla a si. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Amah ta kan si, a mi kan si, a tuurun kan si. Kan i theih ahcun Pathian hi kan tuukhal a si. A kan teitu ahodah a si? A kan teitu sal kan si caah Pathian cu kanmah a kan teitu taktak a si si ahcun Pathian sal kan si awk a si. Pathian thangṭhatnak ding caah program a um ko nain cu thangṭhatnak hmun ah kalnak ding caah a kan dawntu thil a um sual a si si ahcun a zia zawn te zohchun in a zia zawn te hngalchun in khuakhan i Pathian thangṭhatnak hmun i phanh khawh peng i zuam hi Khrihfa mi nih Pathian kan naihnak ding caah a biapimi thil a sinak hi hi nih hin a langhtermi a si. Pathian ta kan si si ahcun kan pum hi zu ta hmang ti hlah usih. Pathian ta kan si si ahcun kan pum hi biaduhnak ah hmang ti hlah usih. Pathian ta kan si si ahcun kan nunnak in Kan taksa duhnak in kan i tei kho lomi hna, kan hrial kho lomi hna, hrial khotu ding hi Pathian sinah thazaang hal usih law bawmh hal cang hna usih tiah kan sawm duhmi hna a si. Pathian tuurun kan si si ahcun nifate kan nunnak ah a kan khaltu Pathian he i pehtlaih in amah sunparnak petu ding le thangṭhattu ding hi a kan ser hnawhchanmi cu a si zungzal. Cucaah kan kei cu Pathian thangṭhattu dingah ser hnawhchan ka si ti kan i hngalh kan i theih ahcun Pathian sunpar a pe kho pengmi si ko hna usih. Pathian nih amah thangṭhatnak ding caah ka pum hi a sunparnak caah hman a duh ti kan i theih si ahcun Pathian sunparnak caah kan hman lengah zeidang chap chih ti hlah usih ti kan sawm. Cucu nihin ni Khrihfa kan zumhnak ah America a phanmi Laimi vialte hna, hmundang kadang a phanmi Laimi vialte hna, Pathian thawngin hika hmun kan phanh caah hin a kan phanhtertu Pathian hi nifate thangṭhat pe zungzal ko hna usih law amah sunparnak caah kan nunnak vialte hi hmang ko hna usih. Thluachuah tampi a kan pekmi zong Pathian sunparnak caah hmang hna usih law fimnak tampi a kan pekmi zong Pathian sunparnak caah hmang hna usih ti zong kan sawm duhmi hna a si. Mino hna zong cu ahcun kan i tel dih. Fimnak kan nan kan hmuhpiak, nan kan cawnpiak kan i lawm. Degree ṭha ṭha nan kan lakpiak kan i lawm. Kha vialte degree kan hmuh, rian kan ṭuan tikah kan rian ṭuan i kan hmuhmi Pathian sinah lawmhnak bia a chim thiamtu mino tampi sin hau si ti kan sawm hna. Cu nun cu atu tein thok cio hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Nihin ah kan hrawmmi Pathian nih amah sunparnak ca ding le amah thangṭhatnak ding ca ser kan sinak amah biathiang hrawm in a theitu vialte hna kan dihlak caah nihin ri thok hin Pathian caah thangṭhatnak daithlang lawng pe chinchin hna usih law Pathian sinah lawmhnak pe chinchin hna usih law a kan ser hnawhchanmi amah thangṭhatnak ding nun hi nifate kan nunnak caah theih hngalh lawng kha si loin i nunpi i tuah hrimhrim dingin i tim cio hna usih law ti hi Pathian bian thazaang pek ka le forhfial kan duhmi hna a si. Nihin ni kan i hrawmmi Pathian bia a chimtu le a ngaitu vialte kan caah Pathian nih amah minthannak ca thlua kan chuahpiak hram ko seh. Tampi ka lawm. I atu cu kan dihlak tein kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Zarhkhat chung kan tlunlennak cio Pathian nih damnak kan pe seh. Hmaizarh ah lunglawm tein kan tong cio ṭhan hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Fapa ngaihchun te hmanh zuah hin loin a kan pe siangtu sertu pa Pathian i a dawtnak misual vialte kan sual man thi ding kan si nain cu thihnak thlan in a kan teipiak i kan cah thi tho ṭhanmi Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le A Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah vialte cu hi thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian nih amah sunparnak langhtertu dingah a kan ser timi thawngṭha aa hrawm a theimi vialte Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.